La mort de Mademoiselle Le Couvreur, célèbre actrice, 1730. Que vois-je? Quel objet? Quoi? Ses lèvres charmantes? Quoi? Ses yeux d'où partaient ces flammes éloquentes éprouvent du trépas les livides horreurs? Muse, grâce, amour, dont elle fut l'image, ô mes dieux et les siens, secourez votre ouvrage. Que vois-je? C'en est fait, je t'embrasse, et tu meurs. Tu meurs, on sait déjà cette affreuse nouvelle, tous les cœurs sont émus de ma douleur mortelle. J'entends de tous côtés les beaux-arts éperdus s'écrier en pleurant, Melpomène n'est plus. Que direz-vous, race future, lorsque vous apprendrez la flétrissante injure qu'à César désolé font des hommes cruels? Ils privent de la sépulture celle qui dans la Grèce aurait eu des autels. Quand elle était au monde, ils soupiraient pour elle. Je les ai vus soumis, autour d'elle empressés. Sitôt qu'elle n'est plus, elle est donc criminelle. Elle a charmé le monde et vous l'en punissez. Non, ces bords désormais ne seront plus profanes. Ils contiennent ta cendre et ce triste tombeau honoré par nos chants, consacré par tes mânes et pour nous un temple nouveau. Voilà mon Saint-Denis, oui, c'est là que j'adore tes talents, ton esprit, tes grâces, tes appas. Je les aimais vivants, je les encense encore, malgré les horreurs du trépas, malgré l'erreur et les ingrats, que seul de ce tombeau l'opprobre déshonore. Hein, verrai-je toujours ma faible nation, incertaine en ses vœux, flétrir ce qu'elle admire, nos mères avec nos lois toujours se contredire, et le français volage endormi sous l'empire de la superstition. Quoi? N'est-ce donc en Angleterre que les mortels osent penser? Ô rival d'Athènes, ô Londres, heureuse terre, ainsi que les tyrans vous avez su chasser les préjugés honteux qui vous livraient la guerre. C'est là qu'on sait tout dire et tout récompenser. Nul art n'est méprisé, tout succès a sa gloire. Le vainqueur de Thalard, le fils de la victoire, le sublime Dryden et le sage Addison, et la charmante Fields et l'immortel Newton, on part au temple de mémoire. Et le couvreur à Londres aurait eu des tombeaux, parmi les beaux esprits, les rois et les héros. Quiconque a des talents à Londres est un grand homme. L'abondance et la liberté ont, après 2000 ans, chez vous ressuscité l'esprit de la Grèce et de Rome. Des lauriers d'Apollon dans nos stériles champs, la feuille négligée est-elle donc flétrie? Dieu, pourquoi mon pays n'est-il plus la patrie? Et de la gloire et des talents.